Wak, e ta un tema un tiki delicado pa menciona si ta asina, pasobra bo mester un estudio cu ta demostra cu ta asina. Anto, mi ta kere estudio ey no tin ainda bewijs specifico cu mi por bisa y cu bo ta sigur di loke bo ta bisa. Nos, loke cu si ami por bisa ta cu nos a ripara cu e alumno cu tin e dedicacion, e tin e push di na cas, e triangulo den scol, cas, alumno, ora cu esey ta in place, hopi biaha, trobe, no tur biaha, pero hopi biaha esey ta yuda cu e alumno ta progresa y bay pa dilanti. Mi por papia akinan di, por ehempel, di Angel, ta procedente di Colombia, pero e actitud di alumno, cu semper tabata un alumno ehemplar. Bo puntra di basisschool nan ta bisa bo ta un alumno ehemplar, semper respetuoso, semper ta zorg pa su cos ta na orde, cu hopi gana di progresa. Mi ta kere esakinan ta ingredientenan importante pa tur hoben awendia. Paso tin ora nos tin mucho facil, tin ora. Anto nos ta look for granted kico ta e cosnan cu nos tin, cu nos tin oportunidad di estudio. Ja, cu ta na Aruba bo tin oportunidad, ey, bo no mester cana mianan largo pa bo yega un caminda of e ta dificil of bo no mag di bay scol, bo no bo ta den un cultura cu mucho muhe no mag bay scol of otro si tur esnan tin rond mundo. Anto akinan nos ta bendiciona cu nos tin e enseñansa na riba mesa cla pa nos. Anto hopi biaha dor cu nos tin asina, nos ta take it for granted. Mi conseho na tur hoben ta: sea determina, bay pa bo estudio, pasobra den bida nan por kita tur cos for di bo. Bo enseñansa ta di bo, pasobra loke cu bo hinca aki den, hende no por horta for di bo. Dus bay pe, sea determina, tin semper un gana pa sa mas y crece. Nunca ta laat pa studia, pues exito eigenlijk na tur e hobennan di Aruba cu a slaag awo y esnan cu ainda falta pa slaag den e di dos tanda. Tin hopi onderzoek nan haci tambe over di idioma materno, cu si bo ta domina bon, e ta mas facil pa bo siña un otro idioma, which ami personal, esaki ta mi opinion personal, mi ta kere cu ta asina tambe. Nos mester tin un bon base, nos muchanan mester tin un bon base pa nan comprende, pa switch over e ora pa un otro idioma. Pero tur cos bo por siña. Ta abo mester tin e gana. Nos conoce hobennan cu a bin na grandi Aruba y a siña idioma asina akinan y a switch over pa hulandes. Kiermen e ta atrobe cuanto esfuerso y gana bo ta pone pa bo mes tambe si bo kier studia algo, si bo kier siña algo. Nos a lanta den un periodo ora cu nos tabata haya solamente hulandes na scol, bo tabata lesa bukinan, paso mi tata tabata stimula nos pa bo siña idioma bon, bay lesa buki, wak programanan na ingles of na spaño, na hulandes, lesa corant. Ta cosnan cu hopi bia awendia nos no ta haci mas. Dus esey bo mes por yuda bo mes develop den un idioma si bo ta pone effort pa esaki. Pero atrobe, e ta un dispute, pasobra tin grupo cu ta bisa nos enseñansa mester ta full na papiamento, tin grupo cu ta bisa no, mester keda na hulandes, tin hende ta pensa mester ta combina, pero nos tin cu busca si caminda cu ta miho pa e alumno. Pasobra na final di dia ta e alumno mester sali beneficia di cualkier decision of cualkier cambio of cualkier cos cu ta bin den nos enseñansa.